theimilu da athumva chithāda sāi. Kha athumwui langshot katharana da, Varivarana hokhuikahaiyana kajipa chi, awui purpose va masāla athumwui langshotpa chili exclusive sālāk haoda, imang kaji phaninghaoda, Varivarana reject sāhaowa jida yang, ning Varivarana reject sāhaowa jida. Ithumna theiya, officers khani, Sadducees, kathema, yang, official kaphunga, kashānga, Sadducees, kala pāngmon khare, yang, pāngmon khare, shirva kahaka, yang, reverend kahakabing, priest, high priest, athumwui office, athumna temple control sāi. Chihaoda athumna chonkakhamangwui ot sāhao kaji hi ithumna Mark 11:15, 26 thāda through yangvāakha ithum thei. Jishu Khristana temple li zanglaga yang, table chili upside down sāmikahai. Khiwuivang? Jishuna hāngda, Varivarawui shim hi Varivarali khorumkhavai, Varivarali seihā sākhavai shimna, kha nathumna kakapik, khali kazi, pheisā kakazā, chonkakhamangwui ot sāhaira da Jishu Khristana upside down sāmihao. Chieina, chibing china, yang, chibing china, iwui leikasā hi, ina sāda khalei mi hipa hina theira, hipa hili da ali tukkhuilaga krush tungli shaokahai chieina kharāna kaji chi ithumna theiya. Kakhane office li Pharisees jida, Pharisees office la Varivarana reject sā, Pharisees bingya phākakhareka, phākakhaninga jihaosila. Thuklāk eina seihā sālaga, Bible chili vamtitlaga khalei group akha. Varivarana athumwui office la reject sāhaowa jiya. Khiwuivang? Chilaga nathumna, Jishuna phaptākhavaiwui khararchan akha athumli hānga. Luke 18:10 wui through li khayang chitharan, chili Jishuna khararchan hāngda, mi khani, Pharisees eina khasna khaloka mi khani, tax collector khani, Varivarawui shimli seihā sāra khorumra da vai. Chieina Pharisees pa hina khalā chāda nganinglaga, khalā chāda nganinglaga ana Varivarali seihā sāi. O Proho Varivara, ili nana lumashan khami vang, sokhami vang, nali ningshilāk haira. Iva nana theiya, iva hapta akhali khanishida khumchinga. Ili nana mikahaiya pheisā sinā lupā chi i thang kachida i nali tithes michinga. Iva yanglu, khasna khaloka pawui thāda iva katei kazā ot masāmana da ana seihā sāi. Kala khasna khaloka pa, tax collector pa china achitheknao akhali khuktisanglaga, kazingramlila mayangkālaga lengla, amathik kaphelaga, iya Proho Varivara, iwui morei pheomilu, i lumashanmilu da ana Varivarali seihā sāi. Chieina Pharisees pawui seihā kasā chi Varivarana makhuisangmithui jihaoda. A katharana jilaga ana, iya katharana jilaga, mipali bichar sā, awui kathar chi tharkhamtheng chi mili bichar sākhavai ngasāhaoda. Ana check sāhaowa. Kha khasna khalokpa chi wuklung eina Varivarali ningngateida ana pheokhamiwui sokhami khuiphungkha shimli hanunghaowa. Chieina ina kachangkhat eina nathumli kahāngna da Jishuna hānga. I kahakana da kaphaningapa chili teongasakra. I kateona da kaphaningapa chili chuingasakra da arui Jishuna hāngkahai chi text chili samphanga. Chieina Jews naobingna, "I am holy, i holy, i katharna," ji sālala Varivarana, "No, you are not holy, na matharmana," jihaoda. Khiwuivang khala jiakha Varivarana Jews naobingli kapangkahui, yang, ali hokakhuiwui purpose kharing chiya Varivarawui leikashi chi okathuili shākhi vāsālu kajina da. Varivarawui leikashi chi okathuili shākhi sālu kajina. Kha Jews naobingna shimli kasā eina kapamlaga, makhamathā makhamashung ot sālaga, iya katharna da pamhaoda athumli reject sāhaowa Varivarana reject sāhaowa. Varivarana malung vāthaoda, pangshap khaleiya miyurli rai rātāngasaklaga rao sāngasakhao, Babylonwui azingli pamngasakhao kaji khararchan ithumna Bible li samphangda chang. Kha chithā sālala, Varivarawui leikashi chiva chili matangngai makho. Varivarana leishilāk haoda ithumli ngatangkhuimi khavai, awui naomayara Proho Jishu Khristali chi chihora shishite. Kala Proho Jishu Khristana okathui hili rāya. Na iwui morei pheomi khavai ana okathui hili rāya. Matailāk eina ithum, ana ithumli ningmi kahai chi khikhala, awui hakmeithui kaji ningkhami chiva, "You love one another" kaji hi awui new commandment. New commandment, kathara ningkhami chi, nathum akha eina akha leishingaroklu da ithumli ningmihai leida laga a thuikahai da chang. Kha ithum aja maleishingarokmana. Ngamungarokda lei. Yangkharingarok lei, leishingaroklu jida yangkharingarok lei. Jishuna ningmi kahaiya ngachonngaroklu kajina. Help one another, kha ithumva nganāngarokda lei, conflict sāda lei, nganāngarok lei. Jishuna ithumli ningmi kahai chiya leikashi eina khokkha sāda okthuilu kajina. Kha ithumwui mirin ajava divided. Shimkhurla kaikazā maira, church la kaida lei, society la kaida lei, youth la kaida lei, ithumwui mirin chithāda pamda leida. Chithāda pamda leida. Bible na kahāng, "Be ye holy." Na tharmathenglu da hāngkahai. Nawui office, nawui otpam chieina na makatharwui vang, aja ithum nganāngda khalei hi, hiwui vang kharāna. Chonkakhamangwui ot mang sāhaoda ithum chingri kahai masamphangla pamda khalei chiwui vang kharāna ne. Ithumna theiya. Kathema china mangkhamā chili chipat haira da. Minam haira da, kapik haira da, suida leida. Kathema pa china mangkhamā pali. Pangshap khaleiya pa china khangazana pali chipat haira da. Kashānga pana kachama pali chipat haira da, minam haira da. How can we be holy? I thara kaji chi ithum hāngpaila? No, ithum kachangkhat matharthura, chithāhaiakha kajina. Chieina Jews naobingli Varivarana reject sākahai chithāla, chithāda ithumlila Varivarana reject sāhaoda i matharakha, khiwuivang khala jiakha Varivara chiya katharana. Be ye holy, tharmathenglu, na tharmathenglu, nawui otpamli da hāngda khalei hi, pastor mangli kahāng maningmana. Katongali, pastor office, yaokhomai i, iwui otpamli i tharmathenglu jina. NGO wui officers bing, government wui officers bing, kala leikhalonbinglu, ngalang kaphaiyabinglu, lairik katamabinglu, Varivarana otpam ngatei ngateida miserda khaleina. Chieina nali mikahai otpam chili na tharmathenglu kajina. Shim kaphā pa chi, ina kateowa shim kaphā ot sāhao jida i khayākhavai khi leikhala? I wukkhanang khavai khi leikhala? Maishi khavai khi leikhala? Maleimana. Chili, china Varivarana nali chi sālu da chi otpam khamina. Chili i ning kathar eina, be contented. Ningyāng unglāk eina ngarin theira otpam chili. Kala nali Varivarana kachuiya otpamli office li haira. Chair khamathā sit haira. Nana langso khavai khi leikhala? I otpam kahak kaphung haira jida na langso khavai khi leikhala? Chi maleimana. Varivarana, na hili pamlu, nawui ot hi jina. Chieina Varivarana mikahai otpam ngatei ngateida mikahaili ithum tharkhamatheng kathar eina ithum ot sālu kaji chi Varivarawui ningkachāngna. Be sincere, consecrate sāki kaji ot chili tharzari eina consecrate sālaga okthui kaji hi Varivarawui ningkachāngna. Jews wui ina hāngkahai, Jews na kathara yurna kajiwui mingpho, title chi ningkachānga. Kha otpam matharmada Varivarana reject sāhao. I Jishuwui, Jishu Khristawui thi kashurana, Vareshina jilaga, iwui otpam chili i matharakha kachangkhat Varivarana ithumlila reject sāhaora. Thuikahai atam chili Jews naobingna makathar tāla eina rot khamrat khanganang kashai ashee tālaga rai sālaga pam chithāda Aruila ithumwui mirinli chi ithum ngasungda leidei. Rot khamaratwui rot khamarat, raiwui rai, ashee tangrokla okthuida khalei saikora khiwuivang, Bible wui, James wui Bible, khiwuivang hi rokshokla jiakha mikumowui desire china dei. Nawui ningkachāng chi, nawui kakharam chiwui vang eina rot khamarat hi rāngasakna. Iwui shim, iwui car, iwui lan, iwui ngalei kajiwui vang eina, aja makathar chiwui vang eina rot khamarat chingri kahai makhalei hikathā kharāna. Kha ithumwui wuklungli kachangkhat leikashi chi wuklungli longshok akha chingri kahai chi samphangra. Vareli chikat kahai, Vareli khami kaji chi, chikathā shimkhur, tharkhamatheng chi shimkhur, khamashunga shimkhur chi Varivarana somira. Ithumna Bible li theikhararchānsei, Ananias, Sapphira, Vareli miran chi maleimanei da kakapikwui vang eina khanini shimān, mirin shimān ngasao kaji khararchanla ithumna theiya. Chieina ithum Khristawui thikashurana jilaga, ana sāngasak khangai ot masākha ithum Jishu Khristawui aming ithum sākhamangda lei kho, ithum Varivarana ithumli reject sāra kho. Chieina Jishuna hānga, Samariapa shanaopa chili ana hāngda, Varivarawui limit chi nana theihairasāsi kajiya. Kala ili tara milu da kapopa chi khipākhala kaji nana theihairasāsi kajiya. Nana ali pohaira. Chieina ana nali rikachang makhangavaiya living water, kharinga tara chi nali mihaira da Jishuna hāngda. Ina hāngkhangai pava, let us know the truth. Khamashung chi theisei jina. Khamashung chi khikhala? Khamashung chi Varivarawui limit na, the gift of God. Yang, Varivarawui limit chi khikhala? Varivarawui limit chi Jishu Khrista kho, chi Varivarawui limit chi Jishu Khristana. Jishu Khristana kharā hi khiwui vang, khiwui vang kharāla jiakha ithum leishikhavai kharāna. Jishu Khristana kharā hi ithum ringphākhavaina, mirin ringphākhavaina. Kala Jishu Khristana kharā hi ithum chingrihaikhavaina, mirin chi chingri eina okathui mirin samphangkhavaina. Kala matailāk eina Jishu Khristana kharā hiva okathuili ithum kashunna vang okathuida. Ina okathuiwui eina kānthuihai sālala katang makhavaiya mirin, eternal life kajiwui kachihān chi Jishu Khrista kharāwui manga eina i chi samphangda. I okathuili thihai sālala i ungkhanangna, iwui katang makhavaiya mirin chi Jishuna ngaranmihailei kaji, chiwui hope kachihān chi, chiwui vang eina Jishuna kharā chi leikashiya yaonaobing saikora. Chieina Paulna Romannaoli kahāngkahai athang pāmihaira yang, ithum agato thotrin pāmi 12:1 li. Chiwui vang eina ivānao ngarā, Varena ithumli lumashanlāk haoda ina nathumli hi poli da ana hānga. Kaja nathum khalatta Vareli ringchikat. Yang ringchikat kaji kho, ringchikat sāda chikatlu kajina. Yang Old Testament li sāyur vāyur hurla kui katatlaga ashee phuphayālaga chila maningmana. Once akachimang china ana cross lungli thimikahai china. China, aruiva nana okthuiki kajiva ringchikat, na ringlaga kathar, tharchikat sāda okthuilu. China kachangkhat nawui sākhangai khamashunga khokharum chi chilāka da ana hānga. Aja arui ithumna rāda khalei, Varivarawui shimli khokharum chi, Varivarali kathar eina chikatkhavai, iwui mirin chikatkhavai, somi samphangkhavai kharāna. He leishiya yaonaobing, ithum mirin kathar eina Varivarali ringchikat sāda ithum okthuikhavai sāsa. Varivarana nathum saikorali somiranu. Amen.